Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа, ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рхҳәааҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниаԥҳа. Уахатәи ҳапрограммаҿы: Аԥсны Жәлар Реизарахь аҩбатәи атур мҩаԥган Аҟәатәи аабатәи алхырҭатә ҭыԥхадаҿы. Ишԥаазыхиоу акурорттә сезон аамҭа атуристцәа зҭаауа еицырдыруа аҭыԥқәа? Ҳиҿцәажәеит Риҵатәи ареликттә парк аиҳабы. Амҩатә машәырқәеи урҭ ирхылҿиаауа атрагедиақәеи, ишәыдаагалоит анҵамҭа. Даҽаџьара ииашәымган, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Есышықәса рашәарамза 12 рзы Урыстәыла иазгәарҭоит аҳәынҭқарратә ныҳәа Урыстәыла амш. Уи инамадан Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Урыстәыла Ахада Владимир Путин идиныҳәалеит. Ҳаҭыр зқәу Владимир Владимир-иԥа, Аԥсны жәлар рыхьӡала ишәыдысныҳәалоит Урыстәыла амш ныҳәа. Акрызҵазкуа ари аҳәынҭқарратә ныҳәа амилаҭтә акзаара, қәҿиарала аҿаԥхьа иқәгылоу аҳасабтәқәа рыӡбара, ицәырҵуа ашәарҭара ҿыцқәа рҿагылара зылшо Урыстәылатәи аҳәынҭқарра адура амч символра рызнауеит. Ари аҭагылазаашьа бзиа схы иархәаны иазгәасҭар сҭахуп Аԥсны Аҳәынҭқарреи Урыстәылатәи Афедерациеи ирыбжьоу лыҵшәа бзиала аҿиара иаҿу ганрацәалатәи аусеицура атәы. Сара агәра згоит Аҟәеи Москвеи аԥхьаҟатәи ршьаҿақәа аилибакаареи аҳәынҭқарра-бжьаратә диалоги есааира рыҩаӡара ашьҭыхра ишазкхо. Ҳаҭыр зқәу Владимир Владимир-иԥа, акрызҵазкуа абри амш аҽны Урыстәылатәи Афедерациа ажәлар зегь нашәыдкыланы ишәзеиӷьасшьоит аҭынчра, аизҳа зыӷьара. Иара убасгьы Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб Урыстәыла амш идиныҳәалеит Урыстәыла Афедерациа аиҳабыра рнапхгаҩы Михаил Мишустин. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба Урыстәыла амш рыдиныҳәалеит Урыстәыла Афедералтә Еизара апалатақәа рхаҭарнакцәа, Урыстәыла Афедералтә Хеилак ахантәаҩы Валентина Матвиенко, Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума ахантәаҩы Виачеслав Володин. Иара убасгьы Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынба Урыстәылатәи иколлега Сергеи Лавров ари амшныҳәа идиныҳәалеит. Рашәарамза 11 рзы аабатәи алхырҭатә ҭыԥхадаҿы Жәлар Реизарахь аҩбатәи атурахь алхрақәа мҩаԥган. Урҭ рлыҵшәақәа еихшьаалан алхратә комиссиа хадаҟны. Ҩымз раԥхьа алхрақәа мҩаԥган аабатәи аокруг иахьаҵанакуа ақалақь Аҟәа Маиактәи аҳаблаҿы. Ҩымз раԥхьа уа ҩыџьа акандидатцәа Нарманиа Наури Гәыбаз Леони еиҟараны абыжьқәа ргеит. Уи ахҭыс инақәыршәаны, алхратә комиссиа ахада ирыдыркылеит ақәҵара алхра ҿыцқәа амҩаԥгара азыҳәан. Ҩымчыбжь раԥхьа алхра ҿыцқәа мҩаԥган, хәҩык акандидатцәа ықәгылан, урҭ рахьынтәи аҩбатәи атурахь иақәшәеит Наур Нарманиеи Леон Гәыбази. Иацы имҩаԥысит алхрақәа ԥырхага ҟамҵакәа. Нарманиа Наур игеит 49 процент, Гәыбаз Леон 46. Алхратә комиссиа ақәҵара инақәыршәаны Нарманиа Наур депутатс далхуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Ҳара ҳганахьала ҭабуп ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп аштаб аҿы аус зуаз акандидатцәа рганахьала ауааԥсыра, алхраҿы ҭыԥқәа рҿы инеиз зыбжьы азҭаз ауаа, избанзар аԥырхага ҟамҵакәа ауаа азин рыман алхратә ҭыԥхадақәа рҿы рыбжьы арҭарц. Ҳаргьы ҳалшоз ала ҳахаҵгыланы ҳазнеит ари аус. Насгьы акомиссиа иалаз ауаа еиҳараҩык ҳарҵаҩцәа роуп, урҭ даараӡа аџьабаа рбеит, хымз раахижьҭеи абри аус иаҿуп, иахаҵгыланы, русқәа кажьны, абри аус иахаҵгыланы иахьазнеиз абас ишахәҭоу, убри аганахьала даара ҭабуп ҳәа расҳәоит. Иалху адепутат иаргьы нас ақәҿиарақәа изыхьаҳшьоит. Ҳазҭоу амчыбжь азы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аԥхынтәи аԥсшьара аамҭа аҽазыҟаҵара иазкыз аилацәажәара мҩаԥигеит. Уаҟа 15 хадақәа ҟарҵеит атуризм аминистр Ҭемраз Хышба, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр, агәабзиарахьчара аминистр, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистр, убасгьы араионқәа рхадацәа. Аԥсны Ахада аилатәара аихшьаалақәа ҟаҵо иазгәеиҭеит ҳтәылахь иаауа асасцәа ҩаӡара ҳаракыла рыдкыларазы иқәиргыло адҵақәа ҭакԥхықәрала иазнеины ишынагӡатәу. Убри аан акурорттә аамҭа ишԥазыҟаҵо, зегь раасҭа атуристцәа ахьымҩахыҵуа Риҵатәи ареликттә парк? Ҳаиҿцәажәеит уи аиҳабы Адамыр Багаҭелиа. Сынтәатәи аԥсшьаратә сезон ҵыԥхтәи излеиԥшым акыр ыҟоума? Насгьы абри шәара нас напхгара зышәҭо ареликттә парк аҿы иалагало аҿыцрақәа шәырзааҭгылар ҳҭахын. Ҳара ҳҽеиқәҳаршәахьеит асасцәа адкыларагьы, ҳауаажәлар рыдкыларагьы. Ааи, еиԥшымкәа даара ирацәоуп. Сынтәа иаҵшьны исҳәар сҭахуп, абри аӡын ҳазнысыз асы, иара аозеро ахьыҟоу, 3 метрак изынаԥшуа асы ҳазлеит сынтәа. Насгьы ааԥынра иагханы иааит. Ачисло 18 азы, маи азыҳәаны, ауаҭәара асы леиуан. Сара сгәаанагарала, убарҭ ахьҭақәеи амшқәеи ирыхҟьаны, сынтәа ауаа иаҳа имаҷуп. Еиҿҳарԥшозар ҵыԥхтәи сынтәатәи, ҵыԥх, ашықәс ҿыц ҳанҭала инаркны 1 июня аҿынӡа, исынтәатәигьы 25-26 нызқь ауаа иаҳа имаҷны иҭалеит. Сара иахсырҟьоит уи, урысшәала иҳәозар, непогода. Погодные условия не позволили приезжать на экскурсию. Это моё видение. Я в этом убеждён. Риҵатәи аҳәырԥсара нас аҭалара ахәԥса шьҭыхуп. Убри нас изышьҭыху хәыҷык нас ишәҳәар ҳҭахын. Ааи, ахә шьҭыхуп. Иаҵшьны исҳәар сҭахуп, 14 шықәса аахижьҭеи ахә аҽамԥсахӡацызт. 300-бжаки мааҭ ҳәа иҟоу, это решение 14-го года. 14 шықәса ирыдыркылаз ауп. Аха Риҵатәи аҳәырԥсара атерриториа даара идууп. Ахозиаиство аусқәа даара ирацәоуп. Ари иаанагоз, 14 шықәса раахижьҭеи аинфлиациа шаҟантә иҟалахьазеи? Абри аусумҭақәа, иара примерла иаҳгозаргьы, есышықәса ааԥынра атехника, нас асамосвалқәа ҳаизышьҭоу, ҵыԥх ҳара аус, аҷкәынцәа по договору аус дҳаруан 18 нызқь мааҭ ҳәа ҽнак. Сынтәа иаҿурԥшозар, 25 еицны аӡәгьы дцаӡом. Амҩақәа ҿыбгеит, ахозиаиство даара идууп, акоммунальная служба, амусор ықәызго, 50 нызқь мааҭ еицны иахьа аӡәгьы аус иуӡом. Убри аҟнынтәи экономическое полное обоснование захьӡу иамоуп ари ашьҭыхра. Уи ҳара ҳадгылоит. Уи ҳара ҳакәӡам аӡбра здызкыло, аҳәынҭқарра ахадацәа роуп, акабинет министров роуп издызкыло, аха ҳара ҳгәаанагара уи ииашаны иҟаҵоуп. Насгьы ауаа ирдыруеит, иззымдыруа зегьы аӡәыр ыҟазар, аҳәынҭқарра Аԥсынра агражданин ипаспорт змоу уи ахә ишәаӡом. Атурист иоуп ахә зшәо, убри аҟнынтәи ҳара ҳадгылоит уи ашьҭыхра. Аусқәа даара ирацәоуп иҟаҵатәу, иара аналогқәагьы даара ирацәоуп. Аналог мацара акәӡам, аусқәа еиҿкаатәуп. Уа електропередача, електроенергиа ыҟоуп, водоснабжение захьӡу ыҟоуп, амҩақәа, абыржәы мчыбжьык аҟара ҵуеит, 25 миллион амҩа иахҭнаҳҵеит. Асфальтобетонное покрытие ҳәа шырҳәо, частичный ремонт, это же всё из резервного фонда национального парка за свои собственные заработанные деньги, без помощи государства. Иҟаҵои ҿыцрақәас уаҳа, нас, шәара аус жәуеижьҭеи? Абра ҳанааи, нас, ус агәаанагара ҳаман, егьыҟаҳҵеит иара. Ашықәс ахы инаркны аҵыхәанӡа ауаа ҳадҳкыларц. Уи аҟнынтә иаҭаххеит амҩа, асырыцқьара, асы зрыцқьоз атехника ду аахәаны иааҳгеит, 10 миллионк ҳәа. Насгьы аӡы мҩангага атрубақәа, хахь, озеро Риҵа аҟны, иҟаӡамызт водоснабжение в зимний период. Аӡы мҩангагақәа хахь адгьыл иқәланы акәын ишцоз. Уажәы апроект ҳадҳкылеит, иҟаҳҵахьеит иара, аӡы ихәыҵаҵаны, метрак аглубина аҭаны, асанузелқәа аус руа, общепит аус руа, аӡы дәықәҳҵеит. Убри аҟнынтәи круглый год амҩа аӡы алашара бесперебойно иҳамоуп. Егьыс еидкылан ҳахәаԥшуазар, иара аӡынтәи атуризм шԥаҟаз, нас, ирацәазма уахь, нас, имҩахыҵуаз? Ааи, ишԥарацәамыз, абри аӡын 40 000 инеиҳаны ауаа ҳадаҳкылеит. Аӡынра период 3 метрак асы шышьҭазгьы, аслужбақәа круглосуточно аус руан асы рыцқьаразы. Еиҿҳарԥшозар, вообще 21-й год является рекордным за всё время существования национального парка посещение. 716 тысяч людей посетило Рицинский парк. Хымԥада уи, нас, даара лыҵшәа бзиоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Даара лыҵшәа бзиоуп. Уажәтәи аԥсшьаратә асезон, хымԥада, иҵегьы, нас, агәыӷрақәа адаҳҳәалоит. Шәара, нас, шәгәаанагара ҳаҳар ҳҭахын уи азыҳәан, нас, ишԥаҟалари, шәгәы ишԥаанаго? Агәыӷра Аԥсны жәлар зегьы ишрымоу еиԥш, ҳаргьы иҳамоуп сынтәа ауаа рацәахоит ҳәа. Ҳара ҳахиоуп. Ҳара ҳаиқәшәоуп, амҩа, аӡы, алашара, акоммуналка, ҳахиоуп. Ҳгәыӷуеит ауаа иҟалап ҳәа сынтәа. Аха макьана азыҳәаны ҳаҵахоит ҵыԥхтәи ашықәс. Ари амчыбжь азын Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада имҩаԥигеит аилатәара. Уаҟа, нас, абри акурорттә сезон акәын изызкыз, уа шәара, нас, ақәгылара шәахьымӡаӡеит, шәаргьы шәалахәын, аха, нас, шәара шәдоклад аҿы ицәырыжәгарц, ишәҳәарц ишәҭахыз, ишәымаз, нас, шәазааҭгылар ҳҭахын. Насгьы иара абри Аҳәынҭқарра Ахада иқәиргылаз адҵақәа рынагӡара шәазыхиоума, ишԥаҟоу абри аҭагылазаашьа? Абра исҳәоуп, уаагьы исҳәо, Аҳәынҭқарра Ахада адҵақәа иҟаиҵаз, ҳарҭ аусқәа еиқәҳаршәахьеит. Мелочёвкак аанхазаргьы ауп акәымзар, аусқәа еиқәшәоуп, ҳара ҳазхиоуп, Рицинский парк полностью иазхиоуп асасцәа рыдкыла, атуристцәа рыдкылара. Аԥхьаҟатәи апланқәа хәыҷык шәырзааҭгыло. Ҳаԥхьатәи аплан абра ҳаԥхьа иқәуп, ижәбоит. Иара абра адоклад аҿгьы ианын, Аҳәынҭқарра Ахада аизара анымҩаԥигоз, убрагьы исҳәап ҳәа сгәы иҭан, ауадҳара. Апансионат ауадҳара, уаагьы ҳазхиоуп адкылара, расконсервациа захьӡу аус ҳалгахьеит. 10 ҩнык, 10 домиков пятиместных и четырёхэтажное здание на 16 номеров двухместного размещения готовы к приёму гостей, туристов, наших граждан и так далее. Ауадҳара, нас, аелектроенергиа иҟаӡам. Аелектроенергиа агенератор убра игылоу даара ирацәаны арасход атопливо амоуп. Убри аҟнынтәи мини-ГЭС захьӡу аргылара ҳнапы алаҳкит абыржәы. Ҳгәы иаанагоит, абри аԥхын иалагӡаны убри аус аҳаруп ҳәа. Убри аус аҳаруны аелектроенергиа ҳхатәы анҳаулагьы убра, апансионатгьы аразмерқәа иаҳа идухоит, аусловиақәа иаҳа еиӷьхоит. Убри проект ҿыцны ҳнапы ҳаркит, ҳгәы иаанагоит аԥхын иалагӡаны ҳалгап ҳәа. Амҩа транспорттә машәырқәа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы урҭ рхыԥхьаӡара даараӡа ирацәахеит. Ари аҩыза атенденциа акыр шықәса ҵуеит ҳтәылаҿы аҽамԥсахуеижьҭеи. Уи зегь ҳҳәынҭқарреи, ҳекономикеи, ҳуааԥсыреи ааха ӷәӷәа рнаҭоит. Еиҳараӡак иҭахоит аҿар. Ацифрақәа угәы карыжьуеит. Ҵыԥхтәи ашықәс ҳазҭоу 2022-тәи хәымз ирылагӡаны амҩатә машәырқәа ирыхҟьаны рыԥсҭазаара иалҵит 61-ҩык ауааԥсыра. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы дыҟан 21 шықәса ирҭагылаз Леон Џьынџьиа. Ас еиԥш иҟаз аҿар рыхцәажәара уадаҩуп. Ари анҵамҭала ҳара даҽазныкгьы шәхьаҳарԥшуеит ари апроблема ашҟа. Апату еиқәҵареи аҳәоу еиқәшәареи зыҩнаҭаҿы аҳра зуаз Сусанеи Феликси Џьынџьиа аныҳәа ихырдиныҳәалартә еиԥш иҟан. Хҩык рԥацәа рҭаацәа ирыларааӡаз рыԥсуареи рыламыси рыла рықәлацәа ирылукаауа рабшьҭра иаԥсаны ирызҳаит. Ахаан ҭыӡшәа зыҩны иҩнамлацыз знапқәа зхәыҷқәа ирыкәыршаны изааӡаз ани иаби рхы иақәгәырӷьо иҟан, ирылацәажәон уажәшьҭа иарԥысхаз рԥацәа еиҳабацәа рынасыԥқәа. Усҟан дара лаԥшы ықәызҵаз аҩсҭаа игәыҭҭаччозаарын. Ԥхынгәымза 31, 2021 шықәса рыцхә еиқәаҵәахеит Џьынџьиаа рҭаацәара рзы. Рыҩны иҩнагьежьит угәы ҿызкаауа агәырҩа. Феликси Сусани рԥеиҳаб Леон амҩатә машәыраҿы иԥсҭазаара ҿахҵәеит ҳәа ажәабжь хьанҭа аарылаҵәеит ауеи аҭахеи. Ани иаби урыхәаԥшуазар, Мал дук рымаӡамызт, амал арҳарагьы иашьҭаӡамызт, абри рхәыҷқәа ииашаны рааӡара иашьҭан, убри иагьрылшеит, иагьрықәҿиеит дара. Уа рыҵашьыцыртә абас хҩык аҷкәынцәа рыман. Аӡәи-аӡәи ихы еибарҭәаауа, аҭаацәа рнапы еикәыршаны ишыҟаз абри аҩыза ҳахьит. Папа, зегь цоит, иҳәеит, ҳаргьы ҳцоит, иҳәан. Егьи акагьы имҳәаӡеит, Леон акагьы имҳәаӡеит, ашьҭахьҟа дгылоуп. Сара ус сҳәеит, Лаша, бзиоуп, уара зегь цозар, зегь ахьцо шәара мап ҳкуама, мала шәгәы шәҭаныз амҩа, есқьынагь убри сгәы иҵхон, амҩа, нас, илашьцоуп уахынла, нас, ашәарах, ала, аҳәаа, кык-шәык зегьы аны ианылҟьо уздырӡом, ус расҳәон есқьынагь, шәмыццакын. Ашьшьыҳәа шәца, сааҭ бжа сырзасуан. Еимгеимцарак иалагӡаны аҭаацәа рыԥсҭазаара шеит уаанӡеи уи ашьҭахьи ҳәа. Иԥацәа амҩа ианықәлоз, еснагь зылаԥш рхымшәоз раб драбжьеит амҩан шәгәышәҽаныз ҳәа. Ус мҩаԥгатәк аҟынтә игьежьны иаауаз аиҩызцәа рмашьына агыгшәыг аҵалеит. Амашьына иҭатәан ԥшьҩык, ҩыџьа аишьцәа Лашеи Леони Џьынџьиаа. Сааҭ 12 раҟара ҟалахьан ушьҭа. Нана ҳәа, Гәыниаԥҳа дыҟоуп, рҵаҩыс аԥсуа еилырҵон иара уаҟа, ашкол аҿы дахьҭаз. Амни аҭел дасит. Лыбжьы здырит аминуҭ 10, избанма ҳәа рҵаҩы лакәын. Феликс Чичикәа-иԥа, Лашеи Леончики авариа ақәшәеит, рыԥсахуа гатоуп, шәеиханы шәааи ҳәа. Ну, уи амомент азыҳәан ус ианыҟалалак, ари иануаҳалак, уи хымԥада ааха дууп, уи рыцҳара шыҟалаз здырит, ишылҳәаз ала, лҳәашьа шыҟаз ала. Ахьышәҭҳәа сҩагылан, ихәыҷгьы, Сандра, уааи сҳәан, дааит, ара сгәыла дыҟоуп, изҿысҭын, улбаа сҳәан, уигьы дылбааит, машьына ҳақәтәан ҳнеит уаҟа абри аԥацха уанеиҩслак, 300-ҟа метра, уброуп иахьыҟалаз. Ҳаннеи, ауаа зегьы, уа узрылсуам уа иҟаз, ианбеизеи, 100-ҟа машьына, аиаша уасҳәап, сара абас 100-ҟа метра иҳаргылеит, ҳзымнеиӡеит. Ну, ус ауп ишсаҳаз уа, нас, иҟаз зегьы. Сразҵааит, иабаҟоу, иҟоу зегьы ргахьан са саннеиз. Аҟәа иргоз ргахьан, ари арахь лара нана дызбеит, аҷкәынцәа сазҵааит, иҟои сҳәан, издыруам, зегьы апрокурор дыҟоуп, начальник милициа дыҟоуп, аҷкәынцәа ыҟоуп, издыруа зегьы иҟои сҳәан, зегьы иааҳәоит, рҿаадырҳәоит. Уажәы нас уамак шыҟалаз здырит, аха уара шәхацәами, ишәҳәа иҟалаз, егьи сҳәеит саргьы, аӡәгьы иҳәаӡом, инана дааит. Феликс Чичикәа-иԥа лҳәеит, Лашара Аҟәа иргеит лҳәеит. Иргеит, иргеит, шьҭа хар рымам урҭ ҳәа. Леончик даба сҳәан, Лашара ааргеит. Хынтә сҵааит, ахынтә раангьы Лашара наҟ иргеит лҳәоит, ари итәы лҳәаӡом. Ибзиоуп, аха Леончик даба сҳәан, уи Очамчыра ахәышәтәырҭахь дыргеит лҳәеит. Ну, уже еилкаауп. Феликс Џьынџьиа Очамчыра араион аҿы деицырдыруеит, ирацәоуп иааԥсарақәа аҵарадырра аусхкаҿы. Аԥсуа-қырҭуатә еибашьраангьы ихы дамеигӡеит, иҩызцәа дрывагыланы иԥсадгьыл ихьчон. Аԥсра аблақәа изныкымкәа ирҭаԥшхьаз, аибашьра адәаҿы зҩызцәа звыршьаауаз, ихәыҷы данихагыла, ишьара дықәҟьеит. Са саннеи, иара уа ирыцқьара иаҿын, абас дықәиан. Снеин, аԥхьаҵәҟьа нас, сдәылҵын, абас хәыҷык ҳауак егьик аазган сыҩналеит. Саргьы срыцхраан даҳрыцқьеит. Абас игәаԥа саныҟасҵа, уамашәа иубартә иҟоуп. Абас сааҭ бжак аҟара ҵхьан, уа дагьрызҭымгаӡеит иара. Ари, агәабзиарахьчара аминистргьы дақәшәеит иара, Едик Валериан-иԥа исеиҳәо. Сҭалан, иҳәеит, игәасҭеит, аха уа, уи аха ӷәӷәаны иоуеит, уа иҟаӡамызт ари, иҳәеит, инапы апульс, иҳәеит. Аха уа аамҭагь ҵит сааҭ бжак аҵкыс. Сара снеины уи абас аныск, дыԥхалӡам, дцан дшаҳәшаҳәуа дыҟан, ус сгәы иаанагеит, уара, гхак шәыхьызеи, иԥсы ҭазар ҳәагьы сҳәеит, избанзар, убри амомент азы убыс дыҟан, аиаша азыҳәан. Арҭ хҳәаадагьы еицәажәо кадрқәоуп, дара урыхәаԥшны иуадаҩуп ахаҵара, аӡәы иԥсы еиқәхеит ҳәа. Иҟәаҟәачаҟәаны, аахақәа рыманы, аха анцәа иџьшьаны рыԥсы ҭаны ари амашәыр иалҵит амашьына иҭатәаз егьырҭ зегьы. Феликс Џьынџьиа-иԥа гәыбжьанытә Лаша игәабзиара даара иуашәшәыран, ишьапы иқәгылара уадаҩхар ҳәа ашәара ду ыҟан, ахәышәтәырҭаҿы дышьҭанаҵгьы акраамҭа иарымҳәаӡеит иашьа дышҭахаз. Ԥшьҩыкны иҟан, Қәҭелиа Џьома ҳәа ҳҩызак дыҟоуп, абри ашәарҭатә маҵзура Очамчыра деиҳабын уажәы, ус иуӡом, убри ҷкәын ашкол еицҭан. Убри дҭыҵит, Дҭыҵын, иаанызкылазгьы, адыррақәа ҟазҵазгьы иара иоуп, убриаҟара абас дшыҟазгьы. Егьи ари са стәы Лаша анеитәоу, уи ивара аҟны дтәан. Арҭ дара еидтәалан ивара аҟны дтәан ани Лаша. Уи абри ихы зегьы иаакәыршан, ихы зегьы уи иҟәыбаса ицеит. Акгьы игәалашәаӡом, уа ахдырра ицәыӡит уаҟа ари. Еснагь аччаԥшь зҿақәаз, згәы разыз, зегьы ирзааигәаз Леон Очамчыра дыззымдыруаз дыҟамызт. Ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа зегьы рмаршәа дақәшәон. Иара иеиԥш иҟоу рзоуп изырҳәоз дшынамӡоз ҩашьомызт ҳәа. Иқәра ишақәнамгоз ала аҟәыӷара злаз арԥыс аӡәырҩы ҿырԥшыс дааргон, аламыси ааӡареи анрылацәажәоз. Зегь гәалсра дула ирыдыркылеит ари ажәабжь хлымӡаах. Данхәыҷӡаз инаркны иҩызцәа дрылыркаауан, агәырҵҟәыл бзиа иман, аҵара иҵон дыззукуазаалакгьы, зегьы ицааиуан. Абри еимакык-еиҿакык далахәны ҳәа ҟалашьа амаӡамызт, џьара ак ҟаларгьы иааиныршәо, даархылаԥшуа иҩызцәа абас дыҟан. Абра даныҟазгьы убас дыҟан, уахь данцагьы иҩызцәа рыгәҭа убас дыҟан. Зегьы еидызкылоз аӡә иакәны абас дыҟан. Убра амилаҭ еилаԥса аҟан, аха зегьы ргәы дақәшәаны, сара иџьасшьоит абриаҟара. Нас ҳара нахьхьи џьара ҳаҟоуп, зны сасра ҳа ҳҿы ианнеиуаз, ҳаргьы ҳанааиуаз, егьи ахәыҷы дышԥасымбоз, ибзиангьы дызбон, аха зынӡа абасҵәҟьа иҩызцәа рҿы дыҟоуп ҳәа уиаҟараҵәҟьа силаԥш иҩызцәа рҿы дсыздырамызт. Аҩны дзеиԥшраз, аҩны. Аҩны дзеиԥшраз, даара дыԥхан, игәы разын, цәгьала абри аԥсышәак уеиҳәозаргьы, абас уааигәыҵаҳәҳәаны абас мацара дыҟан. Дыԥхашьа-ԥхаҵон, акы иҭахызаргьы уирдырӡомызт, амцхә даҳәаӡомызт, хәыҷқәак шыҟоу еиԥш, ани иҭахны, ари иҭахны, иҭаацәа иргәаҟуа дыҟаӡамызт. Ирина Цәыџьба Леон изы адыррақәа рдунеи аазыртыз раԥхьатәи ирҵаҩы лоуп. Лара илцәуадаҩуп ииасхьоу аамҭала иара ихцәажәара. Лцәаныррақәа дырхәаҽуеит, лылаӷырӡқәа лзынкылом иӡбахә анылҳәо. Ҳаизыҟазаашьақәа зынӡа даҽакала иҟан. Арҵаҩи аҵаҩи реиԥш акәымкәа, ҳаиҩызцәан, лҳәоит лара. Аиеи, иҭаацәа акәӡам ацәа дзыгхаз. Зегь рыла, сахьала, ԥшала, ҵарала, ламысла, патула. Дара аҟазара хәыҷы злаз ахәыҷы хазына иакәгәышьан. Дара исцәуадаҩуп аҳәара. Иара иакәымзи са стәы зҳәашаз. Ахәыҩыза ахәыҷы дысхагылазар акәымзи, иара иоуп изҳәашаз. Сара ҭаацәа ҭаацәоуп, аха сара аӡәк сзыҳәан, убри ахәыҷы абас ҳазцаз, убри ихьааӷәӷәоуп, убриаҟара иӷәӷәаны исықәымшьит, убриаҟара сгәы снархьит, убриаҟара сгәы, убри аҽны инаркны сгәы иҭаз мааӡаз. Уажәы ахәыҷқәа еиҭа егьиԥшӡаӡам, исахысҳәар ргәы иалсуа зегь акәхап схәыҷқәа, иацы жәацы иаужьуан, 11-й класс. Сымцаӡеит. Ашкол даналга анаҩс, Леон ԥықәсалара даҭалоит Омсктәи автокәылӡтәы-нџьныртә институт. Уаагьы иӡбахә бзианы ирҳәон, уаагьы далыркаахьан ихымҩаԥгашьалеи аҵараҿы еиӷьӡарақәеи рыла. Астудент ԥсҭазаараҿы активра ааирԥшуан, асеминарқәа иҽрылаирхәон, ҳтәыла иадҳәало атемақәа рыла ажәахәқәа ҟаиҵон. Ианаршьахьан хыԥхьаӡара рацәала аҳаҭыртә шәҟәқәеи аџьшьаратә бӷьыцқәеи. Данҭахоз ашықәс азы Леон Џьынџьиа ахԥатәи акурс аркны, аԥшьбатәи ахь диасит. Аҵара иҵон ибзианы, ашкол аҿы имҩаԥысуаз аусқәа зегьы дрылахәын, ихы бзианы иааирԥшуан, абас аҳаҭыртә бӷьыцқәа ирҭалон, есымша абри џьара акы мҩаԥгатәызар, ашкол аҩныҵҟа иааҟалоз аусқәа абас инапы ианырҵон, сизлаздыруа ала, амҩаԥгарақәагьы. Хәыҷык данҩеидас, абри ансамбль, акәашаратә ансамбль ахь зны ахәыҷтәы кәашара далан, уаҟагьы ибзианы ихы ааирԥшит. Нас зынӡа дышхәыҷыз, дышқәыԥшыз диаргеит ансамбль ахь. Алагәы ҷкәын анапхгара зиҭоз ансамбль ахь. Абас иҳәон, ус дихцәажәон, абри иоура дшыҟоу, дыхәхәаӡа дшыҟоу акәашара цәгьара инаароу дсышәҭ сара ҳәа абас иҳәон. Иара убраҟагьы ус ихы ааирԥшит ибзианы, уаҟагьы аҳаҭыртә бӷьыц уажә иахьа сахәаԥшуан избеит. Абас ашкол далгеит, ибзиангьы ихиркәшеит ашкол. Уԥсҭазаара узаиааиуам рҳәоит, аӡәырҩы агәра ргоит улахьынҵа шуҵыршо, уи шузымыԥсахуа, ушзацәымцо. Леон мыцхәгьы бзиа ибон аԥсҭазаара, ирацәан игәҭакқәа. Иҳәалон, иҵара анхиркәшахалак, хымԥада иԥсадгьыл ахь дгьежьны уи амаҵ шазиуло, аха игәҭакқәа дырхьымӡеит. Иԥсы ҭазҭгьы сынтәа рашәарамза 20 рзы Леон ихыҵуан 21 шықәса. Уалаиатәӡам ахәыҷқәа, уара утәқәа урыхцәажәогьы, аха уажәы ианышәҳәамза сакы исҳәарц сгәы иҭаӡамызт. Абри ма џьара илеишәа цәгьаны, мамзаргьы уаҩ иҳәатәы хаимҵо, абас дыҟазҭгьы усҟан, ус уҳәар ауеит, нас, ааи, Леончик, уара мыжда уццакын, џьара уамкит ҳәа, аха уахь, уи аганахь акагьы уҳәартә иҟаӡам, уи аганахь. Аҵара азыҳәангьы дыбзиан, дҿырԥшыган, саҭамыз уи. Хәыҷык иаԥсуала иара итәым иахьысҳәо, аха иара ус, абри ансамбль далан абра Аԥсны жәлар рартист Вианор Лагәыа убри ажәбатәи акласс аахыс далан. Ирҳәоит, аамҭа ахьаа хәышәтәуеит, ихнаҽуеит ҳәа, аха игәҭыблаагоу, агәырҩа зхызгахьоу ирдыруеит икылҵәаз агәы акагьы иазыхәышәтәӡом, аамҭа цацыԥхьаӡа ахьаа еиҳагьы уаруазырлоит. Леон Џьынџьиа дҭахеижьҭеи шықәсык мҵӡацт. Ани иаби ирзынхаз ифотосахьақәа ахьықәгылоу аншьан уажәы-уажәы рнапы нықәыршьуеит. Иахьынӡарылшо рыҽдырӷәӷәоит, егьырҭ ҩыџьа рԥацәа рыцҳашьаны агәырҩа зынӡа рҽарҭаӡом. Сара абас сҳәар сҭахуп, усҟан уа ара аԥсыжраҿынгьы исҳәеит, саҷкәынцәагьы зегьы ус расҳәеит. Ари аҵыхәтәантәи хаат, ари аҷкәынцәа шәгәы шәҽаныз иҟоу жәбоит. Уара шәара зегьы, ҳара зегь шәаҳҭахуп, уи ус рҳәоит. Ус рымҳәо, нас ацәажәараҿы иҟоуп, ибзиақәоу уахь ирҭахуп, уахь аха ани абигьы ирҭахуп. Аха ҳара иҳахьыз аума зыҷкәынцәа заҵәқәа ҭахаз, урҭ шыҟоу аназхәыцлак, ҳара ҳшыҟоу еидкылашьа амаӡам. Ахьаа хьаауп уи, аха. Феликс Џьынџьиа аԥсуа хаҵа ишиқәнаго еиԥш, ицәаныррақәа марԥшӡакәа ихигоит ихьаа. Иара иҳәоит, улахь иану узыԥсахуам ҳәа, аха баша ирҳәома, ихьчо анцәа дихьчоит ҳәа. Ауха урҭ аҷкәынцәа рымҩа лашазҭгьы, иалшозма амҩатә машәыр иацәцар, иалшозма аԥсҭбара ҟамлар? Сгәы иаанагоит, сара абри ҟалеижьҭеи уаанӡагьы исҳәон, абарҭ амҩақәа лашьцоуп уахынла. Цәгьала илашьцан убри аухагьы. Алашарақәа ыҟазҭгьы убри ҟамларызшәа сгәы иаанагоит, абыржәы иаҿуп убарҭ алашарақәа рымҩангара. Убри ашьҭахь, нас абнақәа ҟалеит, амҩақәа наҟгьы-ааҟгьы абна иазҳаит, ирацәахеит, агыгшәыг рацәахеит. Убыс агыгшәыг шиасуаз ауп ишыҟалаз абри, убригьы самысып ҳәа абас. Абарҭқәа маҷк аҟара ахшыҩзышьҭра рзузар, амҩатә патрульқәа еиҳатәызар, абри аҩыза ҟамлап ҳәа сгәы иаанагоит сара. Арҭ уеизгьы-уеизгьы гха дук ҟарымҵаӡеит амҩан иахьаауаз, аха амҩақәа цқьазҭгьы, иаҳа илашазҭгьы убри ҟамлап ҳәа сгәы иаанаго сыҟоуп. Иашаҵәҟьаны ирацәоуп. Аӡә иаҵкыс аӡә деиӷьны аҿар рҭахоит, еиуеиԥшым амзызқәа рымоуп зегьы, аха аиҳабыра рҟынтәи, изыхәҭоу рҟынтәи иҵегь ахылаԥшра ҟалар иаҳа еиӷьхоит. Зегь ҳнапы еибаркны, зегьы абарҭ рҩызцәа аҿар ҭамхартә еиԥш аусқәа мҩаԥгалатәуп, ҳәарада. Шаҟа ԥсҭазаараҿ ахырҵәазеи амҩатә машәырқәа, шаҟаҩ рымаха-рышьаха еибгамкәа ихамхәақәаны иннажьхьоузеи? Ҳазҭоу ашықәсаз мацара 70 амҩатранспорттә машәыр ҟалеит. Урҭ рҟны иҭахеит 19-ҩык ауааԥсыра, 88-ҩык ахәрақәа роуит. Ари аус аҟны аҭакԥхықәра рыдуп аԥсҟы зку реиԥш ахылаԥшратә усбарҭақәагьы. Хыхь иҳәоу зегьы ахылаԥшра аҭазар иалнаршоит аԥсҭбарақәа еиҳа имаҷхар. Сима Аргәынԥҳа, Михаил Братухин, адырраҭара «Амчыбжь» азы. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп. Ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Иааиуа амчыбжь ажәабжьқәа рыхҳәаа ҟалҵоит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.